Аксулпановтар катмарлы тарих дәүрләре аша үтеп, бүген дә лаеклы тормыш көткән атаклы нәселләрдән береһе. Стәрлетамак районы Күсәрбай авылы халкының күпселеге ошо фамилияны йөритә. Аксулпан авылга нигез халган Нугайдар угаһы Тәлтим Юрматы улысы башкорты. Тәүге башкорт дворяны Күсәрбай Аксулпановтың 5нче буын олатаһы. Авыл башта Аксулпан дип йөрителә, адак Күсәрбай булып китә. Бүген тормыш программаһы бай тарихлы Стәрлетамак районы Күсәрбай авылында. Малатырахагыз, шунан башлагагыз, шунан фермерство шунан башлана дип. Әйстәте күптәмәт итеп, тегендә китеп, монда китеп, Ситкә барып, Себергә барып, калага барып эшләп йөрәһәң, семьяң монда страдать итә, үзең Ситтә, ул эш бармаясак, аның перспективасы юк. Этно мәктәп асыр өсөн бүтән кәрәк ярактарда алды. Эшләйм тиһәң, дәртең булһа, любой урында, любой эш табырга була. Аксулпановтар нәселе Стәрлетамак районы Күсәрбай авылы өсөн генә түгел, бөтә башкорт халкының данлыклы дворяндар вәкиле. Тарихка күз ташлаһак, был нәсел республика, ил тарихында батырлыктары, осталыктары аша үзләренең данлы исемен калдыруды бүген дә дәвам итә. 1788-1790 елларда билгеле Күсәрбай Аксулпанов Швед сугышында катыша. Шунда батырлык күрсәтә, военный була, капитан шинына хатлым күтәрелә. Батша дворян званиясы бирергә нитә, буйрык бирә. 1793 ел бирелә дворянлык. По наследству бирелә дворянлык титулы. Шуннан 1798 ел Күсәрбай Аксулпанов 7нче кантондың начальнигы булып тағайынлана. Шуннан һоң билгеле, оның улы Аралбай Аксулпанов 1812 ел французлар сугышында катнаша. Кобрин шәһәрен алганда Белоруссияла сугышта батырлык күрсәтә һәм 3нче дәрәҗә Святой Анна ордены белән бүләкләнә. Безнең авылыбызда тату, бердәм, эшчәр халык яшәй. Бердәм булганга күрә, узган елда республика күләмендә узгарылган иң популяр конкурста катнашып, Айык авыл конкурсына катнашып, 1нче урынга лаек булдык. Күсәрбай Аксулпанов 1798 ел начальник кантоны булгас, 2350 десятин җир һатып ала һәм җир белән шөгыльләнә башлай. Шуннан һоң аның эшен улдары, онуктары дәвам итәләр. 1917 елгы переписка караганда Мөхәммәд Шакир Аксулпанов 20 десятиндан артык йөре була. Күп итеп малдар тота. Нидә переписта язылган 1917 елгы иң беренче биттә тора. 12 баш аты булган, 12 баш рабочий аты булган тибетек, йер хөрөнтеһе, 12 хабаны булган, йер эмит иткән. Шуннан һоң революциянан һоң йерен алгандар, үзе үлеп киткән инде. Менә ул йер эше безгә мин асын мәгънәһендә әйтә алам, кандан бирелгән, нәселдән бирелгән. Безнең авылыбызда күп балалы яшь гаиләләр бар. Уларга инде шәхси хуҗалык өчен йер бүленде. Унда инде хәзер яшь гаиләләр үзләренең өйләрендә һала башланылар. Был урамга Алла бирһә, 1812 елдагы Ватан һугышындагы катнашкан легендар героебыз Аралбай Аксулпановтың исемен бирергә ниятләп торабыз. Шулай ук безнең яшь гаиләләребез төрле соревнованияларда катнашалар, ГТО бирәләр һәм улылар арасында инде безнең скандинавская ходьба нык популяр алды. Нәсел тарихын, тел ерен курсалауды төп бурыс дип һанай Күсәрбай авылы хакалы. Аксулпановтар нәселе вәкилләре Стәрлетамак районында гына түгел, Мәләвез, Гафури яктарында ла яшәй.
үстем, шу ауылдан сықманым, ғұмыр бойы шында эшләнем. Миңа да шудан берилгәндер дип уйлайым. 2007 елда колхозлар банкрот булды. Мин ерләрде алып, куртымга фермер булып эшләй башладым. Бүгенге көндә 418 гектар ерим бар. Әле кызу мәле убырканың яланда иген хугабыз. 189 гектар майданда арпа, 100 гектар майданда хылы, 120 гектар майданда будай сәскәнбез. Аксулпановтар нәселенең кайһаһына гына бакма, һәр береһе үз эшендә зур абруй казанган. Тырышып эшләй, балалар тәрбияләй, тормыштың уртаһында кайнай. Авылдың ишле бала тәрбияләгән өлгеле гаиләһе лә Аксулпановтар нәселеннән. Илмира һәм Флюр Аксулпановтар, улар 7 бала тәрбияләп үстерәләр. Үзләренең генә өйҙәрендә дөньяларын көтмәйенсә, авылдың да тормышында актив катнашалар. Һәр мәдәни йортында үткән сараларда улар дәррәү килеп, гаиләләре менән ярдәм итәләр. 7 балабыз бар, үҙемдеке 4, иремдең һеңлеһенең 3 балаһын үстерәбез. Азамат, иң олоһы Азамат, ул үсеп, хәҙер армияға ҡайтты инде, ул үҙе айырым тормош көтә. Карина быйыл педколледжда уҡып бөттө воспитательницаға. Алла бирса быйыл эш башлай. Радмир 8 классы бөттө Рязан мәктәбен. Ул шашка уйнарға ята инде, клубҡа йөрөй. Юлдаш 4 бөттө, 5 классҡа бара тоже Рязан мәктәбенән. Ул инде спорт ярата. Илнара Күсәрбай мәктәбен 3 класты бөттө, 4-ге бара. Ул клубҡа мында бала форға йөрөй, 1-нче буҡҡан баласы ла бар. Ислам беҙҙең 1-де генә бөттө, 2-ге бара тоже Күсәрбай мәктәбенән. Ул инде тоже шул футбол уйнай. Иң бәләкәсе Индира, әле 6 ай гына, Алла бирсә 7 ай була. Шул үстерәбеҙ. Ҡыҙыу ураҡ осоро булғас, ғаилә башлығының өйҙә булмауы аңлашыла. Әммә атай тәрбиәһе һәр урында тойола. Төҙөк ихата, һарай тулы мал-тыуар, әсәһенә ярҙамға йүгереп торыусы эшһөйәр балалар. Ир эше тип тормай, ҡатын эше тип айырмайбыҙ эште. Кем өлгөрә шул эшләй инде эште. Беҙҙә хужалыҡта мал күп, 7 баш һыйырыбыҙ бар, 3-4 башмаҡ, 7 быҙау, 30 лапҡа, үрдәк ҡоҡтауыҡлар бис. Шул баҡса үстерәбеҙ, бәрәңке бис бар. Малайлар мында тышта ҡош-ҡорт ҡарайлар, мал ҡарашалар аталарында, ҡыҙлар өйҙә һауыт-һаба юалар, бәләкәс Индираны ҡарашалар. Ҡотло йорт 7 баланы һыйындыра. Оло улдары Азамат ҡына хәҙер үҙ ғаиләһе менән йәшәй. Йорт йылыһын һүндермәй, матур тормош юлына сығарыу, һәр яҡтан өлгөлө, лайыҡлы кешеләр итеп үҫтереү өсөн Илмира менән Флюр Аксулпановтар ҡулдарынан килгәндең барыһын да эшләй. Тормоштың йәме лә ғаилә бит. Ауыл ерінде яшанық хатыным Рәйлә Абдрахман ҡыҙы, Ишембай районы Әхмәр ауылынан 2 малай, 1 ҡыҙ үҫтерҙек. Шул ауылда уҡыттык. 8 класты бөткәс, Ишембай мәктәбенә бирҙек. Башҡорт телен, башҡорт рухын юғалтмаһындар тип, Ишембайҙа башҡорт телсә уҡыттылар. Унда нигеҙле белем алдылар. Ишембай мәктәбенә, Ишембай интернатында ошо файдаланып, рәхмәт итеп үтәһе килә. Шунан һуң үҙләре һайлаған мөмкинселекте бирҙек. Мына ауылда 4-5 кешелә МТЗ тракторы бар. Үҙләренең пайларын алып, һәр ваҡыт әйтәмен, өйрәтәмен. Пайларығыҙҙы алып, бесән сәсеп, сабып, мал аҫыраһағыҙ, шунан башлаһағыҙ, шунан фермерство шунан башлана тип. Если күптәме титеп, тегендә китеп, мында китеп, ситкә барып, Себергә барып, ҡалаға барып эшләп йөрөһәң, семьяң мында страдать итә, үҙең ситтә, ул эш бармаясаҡ, аның перспективаһы юҡ. Бөгөнгө көндә перспектива только ауылда, только иген сәсергә, только мал аҫырырға. Хөкүмәттең программалары эшләй, поддерживать итәләр, теләк кенә кәрәк, теләк ең һыҙланып тотонорға. Күсәрбай ауылының дворяндар нәҫелен дауам итеүсе Аксулпановтар үҙ тырышлығы, хеҙмәте менән биләмәләр нығытыу өҫтөндә тырышлыҡ күрһәтә. Ер эшкәртә,
Баҫыу, яландар һатып ала, ата-бабаларының данын арттырып йәшәй. Фермерлык эшенә ныҡлы нигеҙ һалған атаһы хеҙмәтен бөгөн улдары дауам итә. Бұл эште беҙ атайым, Юлай ағайым һәм мин өсәүләшеп башлап ебәрдек. Беҙ анда бәләкәй инек инде Юлай ағайым менән. Атайым основной башлап ебәрде. Шуан һуң беҙ әлеге моментта дауам итеп, өсәүләшеп, бергәләшеп эшләп киләбеҙ. Һәм беҙҙән һуң был эште минең улым Тимербай дауам итер дип ышанып ҡалам инде. Сәселгән арпа урылған баҫыуҙа баҫып торабыҙ. Мында 176 гектар арпа яланы, халамын. Мына түңгәләкләп ташлағанбыҙ мында уже. Мында һуғылмаған әле иген ята, сабып ташланған, киіп сабып, киптереп, һуғып алабыҙ да, халамнарын рулынға әйләндереп, уже шулайтып йыйнап, йыйыштырып алабыҙ инде. Мына күреп торабыҙса, теге баҫыу бездеке, ул баҫыуҙа һоло сәселгәйне, 154 гектарында һоло. Уже игенен һуғып алдык, халамын рулынларға урап һалып ҡуйҙык, әҙер ята. Халам да иген келәттә ҡайтып ятты. Ауылда эш һәр ваҡыт бар эшләгән кешегә, эшләргә ең һыҙғанып тотонорға кәрәк. Ауылда эш юҡ дип, кеҫәгә ҡул тығып, араҡы эҙләп йөрөгән егетләргә мин шул хәтлем риза түгелмен, асыуым килә. Ауылда эш күп. Ер алып, фермер булып эшләһендәр. Төшөнкөлөккә бирелмәһендәр. Һәм ныҡышмалы көрәш алып барырға үҙеңдең нейеңде, маҡсатыңды ҡуйып, еңеп сығырға кәрәк. Төрлө программалар эшләй, төрлө закондар бар, мөмкинселек бар. Үҙеңнең ер пайыңды алып ҡынала, эшләй башлаһаң, эшләп алып китеп була. Аҡсулпановтарҙың эше лә, ашы ла мул. Хеҙмәтте бәләкәйҙән күреп үҫкән ғаиләлә бер түгел, ике ғалим. Рәйсә педагогия, Юлай иҡтисад фәндәре кандидаты. Билдәле фән эшмәкәре Юлай Аҡсулпановтың яҙғы баҫыу эштәре ураҡ осоронда техникала эшләүе ғәҙәти күренеш. Мен үҙем һөнәрем буйынса ғалим, Башҡортостан Республикаһының стратегик тикшеренеүҙәр институтында ученый секретарь булып эшләйем. Яҙлы, көҙлө, мына яҙғы көҙлө сәсеү эштәре мәлендә, баҫыу эштәрендә мин ошонда ҡайтып тыуған ауылымда ағайыма ярҙам итешәм, эшләшәм. Әлеге мәлдә мына ураҡта эшләйбеҙ һәм мына зил машинаһы менән иген ташыйым. Комбайндың бункеры тулғандыр инде, мин баҫыуға юлланам. Яҙғы сәсеү эш ваҡытында 10-15 кеше булып китәбеҙ инде. Урып йыйыу ваҡытында кешеләр әҙерәк. Теләге булған кешеләрҙе эшкә алабыҙ. Килһәләр, һәр кешегә лә эш бар инде. Эш юҡ дип әйтеп булмай. Мына ҡайһы ваҡытта даже өлгөрә алмайбыҙ. Или дни короткие, руссалап әйткәндә, или работа долгая тигән кеүек, кеше күберәк булһа, эш еңелерәк була бит инде. Ауыл ерендә мына барыһы ла фермер булмаһа ла, нигә мөмкин малсылык менән шөғөлләнергә, һарыҡ үрсетергә, ат, йылҡы малы үрсетергә, үгеҙ башмаҡтар үрсетергә мөмкин. Мына әлеге моментта бездә арпаға игененә заказ бар. Бер егет малсылык менән шөғөлләнә. Ул йыл һайын бездән арпа, һалам, бойҙай һатып ала. Шуның кеүек үҙенең теләге булған кеше һәр ерҙә эш таба ала. Яҙлы көҙлө ауылдаштарын эшле, аҡсалы итә. Мал һимертеп тә һата. Күсәрбай ауылы фермеры. Ерҙәштәрен иген, һалам, ит ризығы менән тәьмин итеп тора. Аталы уллы Данир менән Кинйәбай Аҡсулпановтар ауылдың төп таянысы. Күсәрбайыбыҙҙа беҙҙең бәләкәй генә булһа ла мәктәбебеҙ бар, башланғыс класстар мәктәбе. Беҙ улар менән, ата-әсәләр менән берҙәмлектә ауылыбыҙҙы күтәрәбеҙ, йәмләйбеҙ, матурлайбыҙ. Беҙ бөтә сараларҙы ла бергә берҙәмлектә үткәрәбеҙ.
Безнең авыл бәләкәй булһа ла бик уңайлы урында урынлашкан. Стәрлетамак калаһы Мынамын дигән тора, якында гына Өфө калаһы. Авылыбызда мәсҗид бар, башлангыч мәктәп бар, балалар баксаһы ачылырга тора. Без бик шатбыз. Безнең авыл ошолай үсә, яшьтәр кайта. Юлыбыз һәйбәт, һавыбыз өйдә, газыбыз янып тора, утыбыз янып тора. Өйдә хәзер каланан кем яшәмәйбез. Душевой кабина дип әйтәйекме, бөтен йылы һау дип әйтәйекме, барыһы ла безнең өй эчендә. Стәрлетамак районы Күсәрбай авылының мәдәният йорты авылдың рухи байлыгын үстерүсе күркәм урын. Башка төяктәрдән ул әүдемлеге, үзенчәлекле эш юнәлеше менән аерылып тора. Әлеге көндә авыл мәдәният йортында этномәктәп эшләп килә. Унда инде олыһынан алып кесеһенә хәтлем бик әүдем дәртләнеп йөриләр. Баласының бидәктәре парлап сирелгән, авылымның урамнары гөл сәскәгә күмелгән. Однаһына 2 тапкыр түңәрәккә йөриләр балалар. Шишәмбе һәм юма көндәрендә. Балалар бик күп йөри, 6 яшьтән алып 16 яшькә төрле нидә яшьтә йөриләр. Бәләкәй балалар йөриләр. 6 яшьлек бер бала йөри. Хатта укырга ла садикка бармаем дип Кристина исемле кызыкай, я в садик не пойду, я буду шить пилә инде. Балалар да өйрәнә, моны олапайлар да битендә үзләренең элекке һөнәрләрен истәренә төшерделәр битендә. Шулай булгас, бу нидән файдаһы бик зур. Федора Сулпанованың балактарына карап, мин уйлай торган, "Ой, нинди авыр эш ул гомердә минем колда килерлек түгел" дип, аның эшләренә хакланып карый торган. Вот, шундай не килеп сыккас, безнең авылда шундай мөмкинчелек килеп сыккас, беренче тапкыр бик куркып кына башланым. Шуннан соң айышына төшенгәс, еңгел була башланым, бик матур итеп эшләп алдык. Авылларга суктым баласы, бөтен авылга суктырдылар. Аксага суга торгайным метрын 50 сум белән авылдагы халыкка суктым. Күсәрбайда минең баласларым бөтенесендә минеке. Күрше авыллардан килеп суктыра торгайнылар. Бурказгандан, Усылынан, Кунакбайдан, Таластан. Күсәрбай авылы халкы күп ханлы конкурслар еңүсеһе. Бала тугу серләренә өйрәнү республика башлыгы грантына Башкорт баласы этникаһы проекты сектәрендә гамәлгә ашырыла. Күсәрбайдар Айык авыл 2020 конкурсында ла үзләрен лаеклы танытып, олы еңүгә өлгәште. Бала туырга өйрәнүгә йөрү минең өчен бер яктан минең тормышымның тарихын дурайтты. Тибетей микән, күбәйтте тибетей микән. Без моны шуның аркасында төрле мастер-классларга йөрендек. Майында Стәрлетамак каласында Купец дигән сара үткәрелде. Унда без Аксулпанова Фәүзия Даутовна белән бардык, мастер-класслар күрһәттек. Шуннан артаман бездә июнь айында Балас байрамы үткәрелде. Ул Балас байрамында миңа ни булды инде? Минең кызларым нидә тезелеп утырдылар, матур итеп, укучыларым инде. Шул һәм һаван туйга бардык. Мына бу Балас урга йөрү, Балас урга өйрәнү минең тормышымда бик күп үзгәрешләр, мин күп кешеләр белән таныштым. Кулас яйып яшәү, эшләү, балалар тәрбияләү өчен Күсәрбайда бөтә шартлар бар. Иман йортның ишеге һәркемгә ачык. Авылдың фельдшер-акушерлык пункты сәламәтлек хакында тора. Күбесенчә профилактический ярдәм күрсәтелә, лечебный ярдәм. Бәләкәй балалар күп авылда. 350-гә якын население бездә, шуның 70 балалар. 1 яшькә хәтлек 5 бала. Бәләкәй балалар күп. Аларга патронаж ясыйбыз, профилактический эш апарабыз. Халыкка дөйем алганда моны әле ковид вакытында вакцинацияга әүдем индәбез. Яртыһы халыктың вакцинироваться итте. Авырулар юк бүгенге көнгә. Профилактик эш активно алып барыла.
دكتورات سنة قدامك ينادم قبل طرفنا خالصا لله تعالى الله أكبر خالصا لله تعالى الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Мәсет төзелгәнсе, авыл халкы Рошинский мәсетенә намазга йөридек. Йома көндәрендә Рошинскийның директоры Әнвар Равилович автобус биреп, бик рәхмәтле булып, без еллар буе намазга Рошинскийга йөридек йома намазына. Шуннан һуң үзебездә мәсет төзелде, бик күркәм, бик матур мәсет. Мәсет шатланып йөрибез намазга. Иманны авыл дип әйтеп була. Һәрберсе хәзер мәсеткә йөри, бәләкәйләренә тиклем, яшьләргә тиклем, малайлар да калмай, барсала азан әйтеп, бөтен ниләр нитә инде, үтә. Алла, бөтен диннәр ошында үтә, Аллага шөкер. Олар гына түгел, яшьләр дә укыймыра, азан әйтәләр. Мәсетнең бу эшли башлаганнан бирле Зинур хәзрәт хаҗи безне алып бара мәсеттәшен авылда. Бик күркәм, бик хөрмәтле хаҗиебез бар. Күсәрбай башлангыч мәктәбендә укучылар белем һәм һиллек дөньяһында кайнап яшәгән өчен бөтә нимә хәстәрләнгән. Якты сыйныфтар, үз эшен яраткан, алдынгы алымдар кулланган укытучылар коллективы. Балаларга төпле, сифатлы белем бирүде куябыз инде. Ни өчен дигәндә, башлангыч мәктәптә балаларның белеменә нигез халына. Шуңа күрә аз булуыбызга карамастан, безнең укучыларыбыз арасында бик тырышып укыган балалар күп. Төрле фәннәр буенча, математика, рус теле буенча олимпиадаларда, район кимәлендә катнашучыларыбыз бар һәм хатта еңүчеләребез дә бар. Һәм әйтеп китәргә кирәк, бuna безнең ел һайын районда, республикала шундый матур бер конкурс бар. Гыйльми тикшерү эше конференцияһы. Бuna безнең укучыбыз, сыгалыш классы укучыбыз Мусина Ләйсән 2 ел рәттән был конкурста катнашып, конференцияда катнашып, еңүче исемен яуланы. Стәрлетамак районы Күсәрбай авылы халкынан урылган күз тормыштың якты һәм кайнап торган майданына алып сыга. Нинди генә дәвер вакыйга булмаһын, яшәүгә куаныс белән карап өйрәнгән улар. Язмышка, тормышка үҙең хуҗа булгас, бәхеттең тимерсеһе лә үҙең тигән фикердә улар. Авылыбыз йылдан-йыл матурлана, төзекләнә, яңы урамдар барлыкка килә, яңы өйҙәр калкып сыга. Авылыбыздың киләсәге безнең кулда, яшьтәр кулында. Авылда тоғыры қалсандар өсөн иң тәүлә үҙең ни булыр, ашаныслы булырга кирәк. Урухыңды, башҡорт урухын юғалтмаһындар. Был ерҙә мин хужа дип тоярга кирәк. Ату ситтән килгән кешеләр хужа булып, ситтән килгән кешеләр диктовать итәләр. Төп халык үҙен ситләтелгән кеүек итеп рухын һындырып, юғалып ҡала. Шуның өсөн үҙ ереңдә эшләргә, үҙ ауылыңды бөтмәһен өсөн балалар үҫтерергә кәрәк, тейешле белем бирергә кәрәк, тырышып бергә тату итеп донъя көтәргә кәрәк.